20 mate niphai 20 arni jongsi labangso kachingvai kachingsai along jongsi kroikre lapen jongsi alanglitum nelitum rat Karbi arat atum akemang, Karbi arat atum akar-i, halaso kar-i jongsi ilitum jongsi plengple chunche pulotangte labangke council along punon, konat nongne elong bak ke ahir dosak rat thurpak halaso kachesong kedopo, halaso kachesong ke lake mo ko-an angdengsi itum klem un ma, ko-an angdengsi klem hai ma, rat ko-ansi kechetok, kopi pisi kachesik kedo ma, halake aporsi thanpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan mang ethe alamsi pachini kangtunglo, Karbi arat ke chesik tanglo. Karbi arat atum aning kepung, aning keso dotanglo. Lasi non apor abangke council kachari atum ta alangtum ta Karbi hijan, Karbi akhei kachingthur labangso Ser Anglong jongsi pamanverji, alanglitum Karbi Anglong isi anujokpi ason kemansi Karbi Anglong Autonomous Council anghoi kachari pen karjap pulotangte, isi anujokpi pulotangte, alanglitum non apor abangke Karbi arat akemang arjunai lapen arjuje pulotangte kachesik ke penang arsikjit kasik dolo, halaso along abang kali pulo mo siksak dak doji. Lake Karbi atum ning keso lapen ning isi kachingri pu kachepaklang. Halaso along nelitum dak Phelangpi ahavar along kedo PGR VGR along non dak areng ahu keso nang, aphong aphong dak kepho nang kachetong nang lapen aron re kedo laso akeche kebe aso atum aphan dak PGR VGR along pen tharle nangji pu halaso akemang along rat det nangcheto akar-i, halaso akar-i along nangchetongdunsi alanglitum labang rat det thurpak ilitum dak le kangkir phachot pusi halaso ning isi nangchepaklangdun, nangchetodun, nangkarjapdun, halaso abangsi Karbi Anglong akangpi rat atum al thurpaksi laso kangkir abangke bang nang, ne, pupo ho alanglitum ingkir-iklo labangke. An aphan nelitum akiro parpikpiklo, lapen anparta jasemet Karbi khei kachinghon pu non apor Karbi tangte Karbi pu Karbi atum nim, party song dhorom chingpe pin pen Karbi tangte Karbi pu kachesong ke lahelo. Lasi non apor jasemet akiro parpikpiklo, lapen anparta ilitum ethe Karbi Anglong arat do-an aphan isi kapachini lapen ilitum kethan kangtung alam abangke lahelo, jasemet ilitum dak Phelangpi ahavar along, Phelangpi mane Kheroni la kepho kachetongvek la Phelangpi ahavar along nelitum kephovek kachetongvek atum kangkir kepha abangke ilitum ladak jasemet abangke Phelangpi Krongphli along laso PGR VGR area hithi kulat kedo kadokave do-an along PGR pen VGR along abangsi ilitum kangkir abangke phachot lapen anpar Karbi Anglong akangpi abangke Karbi Anglong arat thurpak halabangso aning keso aning kepung pensi Karbi arat atumsi nangcherapdunsi alanglitumsi kangkir. Lasi labangke itum Karbi Anglong akangpi abangke nelitum ahin pen kangkir pu lapu kali, halabangke Karbi arat atum ning kepung ning keso pensi lasi kangkir. Lasi laso ning kepung ning keso Karbi akhei atum thurpak pen non apor ning chepaso pen lapuson ning isi kachingri pen kedo thek para kero parpikpiklo, ning samikpiklo lapen kevangjilang apor ta ansose cheto nanglang. Lapen anpar abang ta ilitum jasemet pet Karbi Anglong arat do-an aphan isi kachiningri angtung abang lahelo. Non jasemet PGR lapen VGR alongle along abangke, laso alongle along abangke non bisar alam 20 arnisi nangchingvaiji, Karbi Anglong along song hamphang do-an aphan nangchingki nangchingvaiji, lasi niphai 20 arni punon mate laso PGR VGR alongle along laso akangsai abang rat atum aning samse tik abangke ladak Phelangpi ahavar along kedo laso PGR VGR alongle abangke lapuson akangkirsi pado-ikpo. Lapen anpar abang ta Karbi Anglong akangpi arat do-an aphan isi kachiningri kangtung abangke mane exam ketok, mane satlang ketok, mane keso ke-un-e, kecho kejun kesung halahai along abangke anuttin avarsai chethorep pen kachelang cheroi kachinghon cheroi abangsi chiningri-iklo. Lapen anpar ladak abangke lapusonsi kangkir abangke Phelangpi ahavar PGR VGR along abangke ingsamse tik klarkle tik abang lapusi kangkir abangke pusi dambompo. Ingkir thipsi dobompo.